Amei along song 24 pen pherangke amei kephapon. Kardom pajirlo, nangtum apor nangchipi pen ajok. Joysing Hanse achor hem pen kachui. Kardom, non Hills News Karbi Anglong studio along pen neli Moromi Phangchopi tangte non birta angton pen arjupon iktha. Amei along Karbi Anglong Autonomous Council ningkan 70 kechok amahang kethek arni bonta Black Day pusi hok nangkokpo pusi 24 asong atum pen ningjepon athe separate electric rule nonpu ta Karbi Anglong Autonomous Council pen pachunponpelang lapen High Court pen order long-et aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen pachunponpelang jongsi prapjin pen selamponpe pulote COVID-19 akeso inglumlote ahir ingtangrak pen chesongponji pusi 24 asong atum pen ningje. Kabin Teronpi report, Hills News, Karbi Anglong. Chalom batangte amen amei along pherangke jirpo atum aphan kardom pajirlo, nangtum apor nangchipi pen ajok. Lasi nangtum aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi pini nelitum dak pherangke amei binangkok alamthe ke lahelo. Autonomous Council 70 an arta nangplengtanglo pini an. Laso angbong pen Karbi Anglong Autonomous Council amethang jongjung kachari kachalom batangte amen keselamji, laso aphuthak sitame 51 aningkan pen nonpu an sitame thangnat sitame klemkle. Tevoiphit sitame laso aphuthak, electoral roll aphuthak, salajong council asor keselamji aphuthak sitame 24 plus asong lapen nelitum Karbi Rong Asar Amei sitame High Court pi pen, High Court abang itum aphan manpeng nangpi pen aron si selam moi pu Autonomous Council aphan sitame arideng pejirlo. Tevoiphit sitame pini an Autonomous Council nonpu sitame alanglitum kengkam chijorje lapen the aphan mo aphi rengdok rengmi laso kejoike asai nonpu ta dengponpe. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pada 24 plus hoi pen sitame nelitum Autonomous Council aphan asi chari chalom aphansi akoi pingtungje, alanglitum the aphan longri longpat lapen methang ajutang ajubat raikomji asai angdeng thangnat kechiklemkle lapen ke kevangjilang nelitum kachesong sitame alangtum aphansi adai piji lapen alangtumsi adai chenai lapen mo Karbi Anglong arat laso kachesong along sitame alanglitum nelitum aphan nangpudet pusitame alanglitum aphan nelitum aphan thangnat patip longle lapen arkoi angpi longle alanglitum laso aphuthak thekprong pen thekdak pen court pen manpeng nangpi alanglitumsi kekhamkhe lapen ke keklem angtungte pusi nelitum jongthipji lapen alanglitumsi adai chenai pusi nelitum bangso kachesong padangte pini laso pherangke amei bipon nangkoklo lapen laso aphuthak nelitum ningduk chepaklanglo pini ningkan 70 kechok pen Autonomous Council rat atum kachesong ningkan pho kachesong electoral roll pechun nangji pu laso court pen nangpechunpidet sitame council aso nangklempipedet ajoine pen nelitum pini ningduk paklangponlo. Lasi alanglitum keklem jalinpo Karbi Anglong Autonomous Council ta alanglitum lake bangkre ave ajoine si chuchunche pusi nelitum akoi pingtung. Kardom. Vosik niphai 23 arni Volongkom Aji Police Station adunghet Sankardev Sishu Niketan along BJMM Langpher Mondol Committee atum kepangthir asai kedengpon. Kedamtang arni Dillai Police Check Post along Home Guard Borsing Bey kuti 12 sose araki hormu kenepdunlong pen alangli aphan Assam Police along constable arpu kelongdun. Nilip MAC constituency keparlo number 1 Chokihola Borbali Teron arong amekar Joysing Hanse achor Sangpi Kareng Rongpharpi arta 36 kachebong tekali ajat tekali aso asu kechanjaipi apor Tebokhet Sangtilangso ate ahem pini kethondamji pu pen damjui non puta kevangpipedet ajok achor Joysing Hanse amekhri meklang pensi pherangke atum athengno nangchethandun. Kibi tekangkok a-osomar Rima Hansepi, Priya Hansepi, Sarmen Hanse, Serlin Hansepi, Monjir Hansepi, Birti Hansepi, Pinpo Hanse, labang throksi apailo Kareng Rongpharpi ke lapen aso asu anpin anlo bonta kachebhong ta kali ajat ta kali si nangkedampijui ke nelitum manghuphronglo. Lasi majok alongle dun majok lepon sita Kareng Rongpharpi ke sarpimar binong apotsi majok lepon majok alongle dun sita nangkachethondunvekji aphansi Joysing Hanse mekkri pen chiningripon. Lapen ke kajui Sangpi Kareng Rongpharpi arideng hem kachekimji pu kepabi atangka 60,000, sa arvo kachojor lapen penang ajak kiding pen kachobirti atangka ta nangponpi-et puta mekkri pen nangchethandun. Lasi majok le Sangpi Kareng Rongpharpi aphan theklong sita laso number along nanghumri ikvektha puta chiningripon. 8134850210. Hilary Tisso report, Hills News Karbi Anglong. Tarik abangke Deobar arni lo di. Deobar arni, 21 di. 21. Deobar arni abangke la nitipi laso jong dolo jo. Nitipi aphansi pini chethon nangji pulo. Nitipi aphan pini chethon nangji, nete pini imo pin dang pulo. Lasi ne laso apini abang thon nangji pulo. Padona, padona. Mat anke alang Deobar arni damlo, arni ingsam ke nang lang tu, hala therang athak tangtelang. Walamlo. Masi anke therang athak tangtelang nang la therang athak ke patang tu. Mo lapu ke ahon ke nam nak po. Walamlo. Mangke ahon nam nak po puta la kethak si detlo bon ne kethaklo ne. Seta ne ke bhara kam nang yulo pot kam kedam adim ahem nang ke pu helo. Surat Teron ahem. Amatsi netum abangke kam abangke lapulo jo. Netum ke adap 8 baji pen barpo mo anong vi, gari along ta dun pute 6 baji, 7 baji anta netum hem nangcheli nangkok. Setame alang therang thakthedet tangtedetlo bon. Kocho ta therang thakthedet ne. Sa pavedun, nephan nangketoi pu ta ne, sa ta pavedundedetlo. Therang patang tu pu ajoine loksi ne, sa kadokave ta pavedundedetlo. Amuso, asopi, sarensi, kadokave seta sa ta vedunpo, hopta lo pute alangli han pini ta nampo. Kadokave ta vanpo, sang pini ke ne si vanpo. Anke alang kecho kaminta pu ta thangnat ta ave. Ne ke dolo ne. Oh, ne ke vanpi chot apot ke alang aning kangsamse lo ne. Ne kopilo ne. Tangte nangtum laso aphrang nangtum pine kachebohong do ma, pine lam nangtum chebohong chepu ave, pasai pasai son. Ave. Oh, non lapu la nitipi sojong dolo jo, laphan ta arju tame. Seta alang Deobar arni ke ne girja damji, girja do ma ave pulo sarpi ave. Konat tong doji ne soda ke bondho apot ma nangthanthe pulo, anke ne phone pen kori the ke la mane ta, ta chuchingti damlang. Pu mane chuchingti damlo. Chuchingti damlo anke la chuchingti dam pen kevang ahut abangke alang abangke ne ke, kebarpo sarbura. Ne te aphan pini ta nge chethon nang lapo. Oh, chethon nang tame. Setame nangtum prajin pute aning kangsam vangji ne. Ma adong vi, Deobar arni abang phone korilo. Ne vang ne dalo sarbura. Penap adap prang vang pen. Pulo, anke ne ta pulo. Nangve ke ingnar ta vang. Oh, jo, ingnar pini ta do. Oh, lasi hem ta nang osomar det. Ne nangthum thekthelo. Lasi penap adap prang 6 baji ba 7:30 baji lam le vang pen ne. Anke ne ta kam bar unpo pusi ne pulo. Seta alang vangvedetlo. Adap abangke ne charju thulong abangke 8, 9 baji alam abangke oso nangchingthum ne. Alang nangpuji ke aron ke kali. Setame oso ta ani si anamlo. Rongpi hem pen biam kok pulo. Rongpi hem bi kok pulo. Oso ta lahelo. La non na nidung si dolo. La oso aphan theklonglo. Alang ka, kom se kom setame alang damji aning hang chepaplengji pu setame, chepapleng tame neli thangnat ta pupe. Puvoiphit setame alang kom se kom phone ke nang receive ra, itim an ke nephan phone ke chingki longchek, asonte ne dak si do, dak si do pura. Nephan nangpu asonte ne thangta ne ning oi-e. Setame non ke habit tong ne, haram tong ne, konat tong ne. Neli thangnat ta pu thekdetlo. Ne ke oi pen pen lo, masi ne hondu ra, setame ne hondu o-e, non ke ne ning pathe thupo. Ne laso oso aphan ta pini pen ne tu ron chetoilo. Alang kitap longle lang, admission laplo. Kadokave ne klem pilolo. Non admission elo kitap kadokave ta dolo. Non alang admission pen pini pen, penap pen ke alang school ave sitame tuition pura dam longpo. Kedam ahut arideng pipilo kedo ke? Arideng mane hem apoisa kedo kave abang ke neli kepi an apoisa abang ke hem ta avelo, thangta avelo. Ko-an bak pon longlo laso tangka? Laso tangka me suri thomkep throkkep ne dokok tahai lo bon. Sitame la sa kejor pa ante pondetlo. Nangli ne kahonde bang along kadunjui pu ajat si kahondelo, lasi merak rak lason phone pen sitame lason wrong number chingki lason ajat nangli kosoman along kachinidun do ma? Kachinidun do mane neli ke kachinidun adim abang ke la-an vet neli ke wrong number ne phone number phone ke chingki ra nangne lake dorkar aphan chot. Phone ke lake hem isi ba dhon rat poriyal aphan chingki aphan chot. Lahai kachingki raji kadorkar ha nane nijirpi ha nane nijirpo pu ili ke chingki ta aron ta kali pusi neli pulo ha. Sitame nangkroikre. Chopulo puta alang aning nangkethi abang prek dak te. Nangkepulo pute ne ke chepathiloji pu jasi. Lasi ne chepathiloji pute nang chepathiji mote lahai therang patang rong mang menu. Lasi sojong non netipi dum, non netipi dolo la netipi aphan ta pitha la pachingki sina. Anke besat po. Dunlo netum ahem si jo bikok ma alang ke adap lang pen dunji. Alang ke dunji pu ahut kopine nangtum aphan nangkethan tekang do ma? Kethan the. Ar la, alangtum nang hem si kedunlo pulo lasi alangli pine bus si kedun ason ma mande kopi pensi alangli kedun ason ma? Thangta rideng ave la, korting thang sok an ave. Alangli osomar bang ko-an dolo dak? Bang throksi. Bang throksi ne do. Bang throksi. Nangli bang la alangli te apok lo. Apok lo. Lasi pini chethon am ta la non nangchi-i lo. Tum ke kechiri ne chekobor bom na seta pini arni anta nelitum si long thek dolo. Lapen ridun ta nelitum ke tangka pe avi ja ajoine si nelitum ke ridun ta thek dolo. Lapen nelitum don rap kot kadokave an pen ta nelitum konatsi puriar doma. Anta nelitum laso phone pen si nelitum chiri bomlo. Seta pini arni anta nelitum laso abang ke nelitum chelong jalo. Si pini an ke na nelitum ta chiri nangkok, news light pen chiri nangkok lo. Si nelitum ta kedo kali ingjir banghini ave. Neli henlo, achikli pulo. Seta ning duklo. Seta nangtum aphan nangchoningri along an pu henlo. To nahok le do sitame. Seta nangtum nangri pen, nangri pi pen ra. Nelitum angno nang hodai thek-i ma pusi nangtum aphan nangku nangchoningri pon thumi. Pini si alam ke nangthan ta neli ta thekthe. Seta neli po ta dolang lapen dak ke neli musi nanglelo Hanse hem Kareng Rongpharpi. Alangli kopisi chomatha lone. Seta neli pini arni ke neli nangkok. Seta nangtum le nangbor-i pulo tangte nelitum ke thangta thekthe, thangta chinine. Apotsi neli non na news live along ta neli nangpini dal. Kardom. Nelitum Karbi Lo Charli Asong, Nilip aro mate KSA Inglongpho, dak Chokihola Head Branch pen nelitum pini labangso alamthe karjulong pen nelitum sitame ningduklo, ningduk parpiklo, lasi aphrangsi choro parpiklo, nanglitum press media kadokave atum aphan sitame nanglitum ladak adim along nangtum nangpale apot, lasi nelitum ahin pen sitame nanglitum aphan suri suri kardom pajir-iklo. Lalo, kedamtang niphai 21 arni ladak Borsali Teron arong Hanse hem Joysing Hanse alangli achor Kareng Rongpharpi alangli 21, tarik 21 arni alangli hem pen che-obupsi alangli osomar bang throksi do, lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kachiningridun kangtung ke lalo, alangli nahok le do pusitame alangli hem mate puriar atum sitame manghu phronglo, alangli osomar bang throksi do, alanglitum sitame manghu-ik phronglo lapen alangli hem asor sitame manghu-ik phrong asonsi dokoklo. Lasi nelitum ahin pen chiningridun kangtung abang ke lalo, alangli nahok le do sitame alangli prapjin pen ladak hem nangchepaleji aphansi chiningrilo lapen alangli jongsi komane along mate netum kahonde komane along jongsi kekatdun pulote hala keponvek abang sitame alangli sitame kematha pen alangli sitame ba nangkachethondunji aphan mate alanglitum asomar atum do, alangli asomar atum ke cho thekthe jun thok thekthe pensi dolo, alanglitum manghu phrongsi do khangjanglo. Lasi nelitum sodak pen Karbi Lo Charli Asong Nilip aro ahin pen chiningridun padikrimlo je prapjin pen alangliphan ladak ahem nangchepaleji aphansi nelitum ahin pen chiningridun. Tangte pini abirta pu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.